день программы, если можно. Я тебя сегодня лучше. Дай бог честно. Иди спать. Хотели танцы. И я одна, звычайна. Раз вы тут, то можа, под вас танцы зладзіць. Вось я і сказала под танцы. Ты будешь показывать? Да, конечно, я Раз, раз. танчыць. А мне не трэба, я пайшла танчыць зараз. Уважаемые участники, приглашаем вас на танцпол. Она выиграет. Для вас выступают музыканты. Кто еще не очень плотно покушал, проходите, присоединяйтесь. Я буду играть, буду мажором. Значит, я покажу и с тобой в до мажоре. Ну, хорошо. Вітаю. То хто танцоры? Падыходзім сюды, зараз будзем танчыць танец млын. Танец млын. Трэба нам стаць у кола ўсім, хто будзе танчыць. У кола становімся. У кола, у кола, у кола. Далучайцеся, далучайцеся. Значыць, танец млын. Як вадзяны млын, да, вось ёсць кола у млына. Рука у кола. Правая. Да, закругляемся. Закругляемся, бліжэй. Бліжэй, бліжэй. Кола, кола, кола. Да. І пайшлі. Ра-та-та-та-та-та-та-там, та-ра-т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 а. Раз, два, три. Ра-та-та-та-та-та-там, та-ра-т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 а. Раз, два, три. І далей разбіваемся па парах і танчым польку. Каму пары не хапіла сам проста танчыць, але вам хапіла ўсім. І все, поехали. І, значыць, польку. Куды мне лететь? Если Поехали спачатку. І. І. Полька. Какой тональности? Што ў мажоры? Играй на бубне. А зараз кракавяк. Кракавяк. Кракавяка показываем. Ра-та-та-та-та. А, так, толькі не так. Мужчына заўжды ў коле. Ра-та-та-та-та-там-там, та-ра-та-там-там, ра-та-та-та-та-там-там, та-ра-та-там-там. Раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, три. Под рукой дзяўчына. Ра-та-та-та-та-там, ра-та-та-та-ра-та-там, та-та-та-там. І далей полька. Ра-та-та-та-ра-та-там, ра-та-та-та-та-там, ра-та-та-та-ра-та-там, ра-та-та-та-там. І спачатку. І зноў спачатку. Мужчына да, з краю. Ра-та-та-та-та-там, там, та-ра-та-там, там, ра-та-та-та-та-там, там, та-ра-та-там, там. Раз, два, раз, два, три. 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 Под рукой. Ра-та-та-ра-та-та-та, ра-та-та-та-та-та-там, ра-та-та-та-там. Полька. Чатыры разы, да? Ну, відаць. Ра-та-та, ра-та-та-та. Так, падыдзіце сюды. Ну, там ці хто. Да. Вазьмі дзяўчыну. Ну вот, ты глядзела, да? Я буду, да. Так. Тональнасць до мажор. Першая нота якая будзе? Соль, си, ре, фа, ми, до. Пайшлі, да? І. Уперед. Полька. наше коло, тады можна сыграць подушечку, гульню подушечку. Просто схапілі по мужчыне і прывялі. І подушечку. Яўгенка, давай подушечку. Я не ведаю. Больш, больш, больш. Добра. Да-да-да. Все, і коло. Коло, робім коло, ходим в карагод, карагод. Берите, берите, так. Гульня, это подушечка. Значить, тыя, хто тут у сярэдні, мае вось такую стужачку. І ён ходзіць, выбірае па колу, кагосьці выбірае. Вот я выбіраю. Накидываю стужечку, цалую, і ён ідзе ў кола і выбірае такім жа чынам. Так. У мяне яшчэ одна стужачка ёсць. А это часово? Да. Какая тональность? Ля? Так. Я цалуюся. Дзякую. Так, дзякую. Можа, ў паспрабуем? Калі вы вучыце? Я не ведаю. Я не ведаю. Грачанікі играем? Нагадайце. У до мажора я сыграю? Или нет, Евген, ля мажора? Значит, да, грачанікі. Я забіраю вашага, пасля ён вас возьме. Так, становімся, ручаёк будзем. Ну, Что, вы, да, нет. Нет, до нас да нас тварам. За нас, да нас тварам. Ну, просто я неправильно, я вас сбью с панталыку. Так. Значит, памятаеце, это матэматыка. Уверх, униз, уверх, униз. Ось так. Так. Вы разварочваецеся, вы ўніз. Не-не-не-не-не-не. Чакайце, вы ўніз. І падымайце руку. Вы развярнуліся. Так, яшчэ раз расказваю. Так, станьце яшчэ раз. У адзін бок усе сталі і глядзім на нас. Значыць, і просто на нас глядзіце. Мы ідзем. Дзяўчаты, станьце і глядзіце. Значыць, увесь час ідзем уніз, уверх, уніз, уверх, уніз, уверх, униз, уверх, дошли до конца, развернулись и пошли также униз, уверх. И также, да-да-да. Еще раз спробуем. Так, развернулись. Так. Так. Так, пераблыталі, відаць, ужо. Так. Зараз возьмеш дзяўчыну. Я пойду играть. Все, навчилися, зараз буде музика. Візьмі когось іншого. І музика буде спочатку спокійна, а тоді хуткая, і тоді так і буде. Так, тональність. Тональність. Все, починаємо. І хутко. Польку-бабочку повторить. Польку-бабочку. Зараз полька-бабочка. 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 Становитесь за нами. Так. Ра-та-та-ра-ра-та-та-ра-ра-та-та-там-там. Ра-та-та-ра-ра-та-та-ра-та-та-та-там-там. Тады пятка, носок. Раз, два, три. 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 І далей. Ра-та-та-ра-ра-та-та-ра. Та-там-та, ра-та-та-ра. Пятка, носок. Раз, два, три. Возьмешь когось. Да? Мгм. Пятка, носок. Спокойней. Спокойней. Падэспань. Будем падэспань танчыць? Падэспань. Можно? Под что? Под бубен? Якая тональность? До? До мажор, До. ля мінор. Правильно? В смысле? Все убегли. Ну вы памятаеце? Вы памятаеце? Все. Ра-та-та, ра-та-та, ра-та-та-та, та-ра-та-ра-та-та-ра-та-та, ра-та-та-ра-та-та-та-та-та, та-та-ра-та-та-та-та-та. Не-не-не, нема куды. Стаміліся танчыць вальс. Мы играем просто вальс, вальс танчыць, да, каб адпачыць кропельку. Просто ля минор. Давай. Колькі яшчэ граць? Ну, можете еще поиграть пакуль я расчеплюся штосьці. Просто. Скільки часу? Все, я сказала, что уже стаміліся, уже. Не, я в сэнсе, вы сказали, колькі, просто вы сказали с 7 до 9 типа. А колькі зараз? А колькі зараз? А, ну тады яшчэ 10 хвілін поиграйте, тады я паспяваю. Хорошо. Ну, ці я яшчэ запытаю все ж, ну, хлопца знайду. Хто з імі дамаўляўся? Покажите мне Андрея. Ольгу. Хочешь только здесь играть, что мы тебя побьем? Базар. Базар. Я базар люблю. Я потеряла телефон. Тады я сяду на тваё месца. Не, мне не трэба. Аксамітны летні вечар ахінуў зямлю. Я в азёрную сінечу вуснамі лаўлю. Моўчкі слухаю ў розах песню салаўя. Над маім лунае лёсам Беларусь мая. Моўчкі слухаю ў розах песню салаўя. Над маім лунае лёсам Беларусь мая. А над лесам, над сусветам выпрастаў крыло. Залацісты човен у ветах, зорнае вясло. Стан дзявочы белай вежы, подых ручая. Я адной табе належу, Беларусь мая. Стан дзявочы белай вежы, подых ручая. Я адной табе належу, Беларусь мая. Там, дзе гойдае вятрыска залаты мурог, паўставалі камяніскі ля тваіх дарог. Чырванее ранні золак рэха у гаях, а ў грудзях тваіх асколак, Беларусь мая. Чырванее ранні золак рэха у гаях, а ў грудзях тваіх асколак, Беларусь мая. Мне краю чужых не трэба, як не варажы. Не хачу чужога неба, радасцяў чужых, бо чужына сэрца джаліць, цісне, як змяя, бо гукае з дальніх даляў Беларусь мая. Бо чужына сэрца джаліць, цісне, як змяя, бо гукае з дальніх даляў Беларусь мая, Беларусь мая, Беларусь мая. Колькі б нам за жар птушкаю вслед не ганяцца, усё роўна прыблудзім назад у сяло, дзе ў далёкім юнацтве, у шчаслівым юнацтве на цара жураўля майстравалі сіло, дзе ў далёкім. Ціха сонца за хаты старыя садзіцца, пачынаюць рабіны у дварах ружавець, у сяброў па садах сыта звоняць сініцы, і крычыць недасяжна ў небе мой журавель. У сяброў па садах сыта звоняць сініцы, і крычыць недасяжна ў небе мой журавель. Мы ідзём па сцяжынках, на якія не вернемся. Мы ідзём па дзіцячых здзічэлых лясах, павуцінка ўверсе, павуцінка ўверсе, павуцінка тваіх і ў маіх валасах. Павуцінка ўверсе, павуцінка ўверсе, павуцінка тваіх і ў маіх валасах. Па-над белым пухам вішняў быццам сіні аганёк, б'ецца, уецца шпаркі, лёгкі сінякрылы матылёк, сінякрылы матылёк. Навакол усё паветра ў струнах сонца залатых, ён дрыжачымі крыламі звоніць ледзьве чутна іх, звоніць ледзьве чутна іх. І ліецца хваляй песня, ціхі ясны гімн вясне, ці сэрца навявае яго мне. Не понять стало ніколі, не разведаць, не спазнаць, не даюць мне думаць зыкі, што ляцяць, дрыжаць, звіняць, што ляцяць, дрыжаць, звіняць. Песня рвецца і ліецца на раздольны вольны свет, але хто яе пачуе? Можа, толькі сам паэт, можа, толькі сам паэт. І ліецца хваляй песня, ціхі ясны гімн вясне, ці не сэрца навявае яго мне. Зараз Алеся хоча заспяваць, а потым працягнем. Добра. О, мікрафон вось гэты. Давайце паспявайце. Что-нибудь сказать? Скажите что-нибудь свое. Скажите что-нибудь. Еще. Раз, раз, два, три. Яна чуваць мяне? Чуваць мяне? Чуваць, чуваць. Усім добры вечар. Мяне заставілі выйсці да мікрафону. Мяне прымусілі арганізатары. Сказалі адпрацоўваць. Я праспяваю вам песню. Яна беларуская, напэўна, але ёсць яшчэ там і украінскія версіі. Як будзе, так і будзе. Ой, сівы конь бяжыць, на ім бела грыва. Ой, спанаравілась, ой, спанаравілась мне тая дзяўчына. Ой, спанаравілась, ой, спанаравілась мне тая дзяўчына. Не так та дзяўчына, як я елечанька. Ой, падай, дзяўчына, ой, падай, дзяўчына, па каня ручаньку. Ой, падай, дзяўчына, ой, падай, дзяўчына, на каня ручаньку. Рукі не падала, тры словы сказала. Няхай бы я жыла, няхай бы я жыла, кахання не знала. Няхай бы я жыла, няхай бы я жыла, кахання не знала. Бо тое каханне з вечара да рання, як сонейка ўзыдзе, як сонейка ўзыдзе, каханне адыдзе. Як сонейка ўзыдзе, як сонейка ўзыдзе, каханне адыдзе. Ой, сівы конь бяжыць, на ім бела грыва. Ой, спанаравілась, ой, спанаравілась мне тая дзяўчына. Ой, спанаравілась, ой, спанаравілась мне тая дзяўчына. Дзякую. Млин. Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем, каб душою ты стаў чысцей і не страціў святое штосьці, помніць свой належышчы дзень, не забыць, як завуць суседа, помніць, як сустракае дзень за сяброўскім сталом бяседа, не забыць, як марозам злым клямка пальцы пячэ балюча, і адкуль на стале тваім бохань свежага хлеба пахучы. Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць часцей. Сонца ў праменне стужкаю вузкай ператкала поўны вечар. Край бацькоўскі, край мой беларускі. Я табе кажу на развітанне, да спаткання, да сустрэчы. Я табе кажу на развітанне, да спаткання, да сустрэчы. Водар закінутага саду, у небе зорка мілавіца, таямніцы паркавых прысадаў. Пэўна, не аднойчы на чужыне будуць мроіцца і сніцца. Пэўна, не аднойчы на чужыне будуць мроіцца і сніцца. Ростань на ростанях краіны, раніць думкі шлях абраны, прагне сэрца ў родныя мясціны. І радзімы вобраз ажывае растрывожанаю ранай, і радзімы вобраз ажывае растрывожанаю ранай. Дахі мястэчак, стрэхі вёсак, стропы замкаў і палацаў, звонкіх храмаў звонкі адгалосак клічуць да сябе, і немагчыма з гэтым краем развітацца. Клічуць да сябе, і немагчыма з гэтым краем развітацца. Зноў залунае наш штандар, палыхне ўначы пажар, і паходнаю трубой зноў пакліча нас з табой на мужны бой, мая радзіма, край гадзіны, да яго звярнання шлях вяртання, шлях. Диспансер? Ты хотел один забрать. Диспансер. Ты сказала, что мы вышли.